saa sya vilingi wa maũvoo. 3:30 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Sharon Ndinda nũkũkwetea vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Woni waku nĩtũkwosa nambanĩ ya 23915, kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nduthi kũkũsĩĩwa kotinĩ wa Masakũ ĩtina wa maovisaa ma inspectorate kũvithũkĩa MCA wa wodi ya Kalamaa Boniface Maeke. Ngavana wa Kitui Julius Malombe kũkũlya Seneta Kiio aekane na ũteti evithanĩtye ta ũkũkunĩkĩla silikalĩ. Minista Penina Malonza kũkany'a ateti maeke ũthokoany'a walan'yo wa mwolyo na mĩlati ya silikalĩ. Na mũteti wa tene kĩvaa Benson Nzivo kũkũlya silikalĩ ĩtetheesye syana sya mamutha me mwanya. Vilingi wa maũvoo. Nĩ kalivũ ĩndĩ twambĩlĩlye vilingi wa maũvoo ĩmwe. Nĩkũkũsĩiwe nduthi kotinĩ wa Masakũ ĩtina wa maovisaa ma inspectorate ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ mena andũ angĩ matanamanyĩka kũlika mbingĩlonĩ sya koti wa Masakũ na kwa kũtũmĩa kĩthũi makusũlany'a na kũmyumya ngũa MCA wa wodi ya Kalama Boniface Maeke, vala kĩsanganĩ kĩĩ MCA ũũ ũkinyiwe kũũ nĩ ngalĩ ya inspectorate ya Masakũ maitata kwenda kũmwĩkĩa mbĩnĩ kwa vinya kwa itumi itanesa ũmanyĩka, ũndũ ũla ũvalaanilye maũndũ ma koti kwa kavinda. MCA ũũ ena MCA wa wodi ya Mua Francis Ngunga, katĩ wa amemba angĩ ma mbunge ya kaunti ya Masakũ, meĩvikĩte kotinĩ ũũ wa Masakũ kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya MCA wa wodi ya Masii Douglas Musyoka, ũla ũneekiwe mbĩnĩ nĩ maovisaa aa ma mũvĩa wa inspectorate mũthenyanĩ wa ĩyoo. MCA Maeke nake nũtwaiwe kĩsesenĩ kya volisi kya Masakũ kũandĩkĩthya statement na ĩtina kũkwata ũiiti. Daniel Mwongela ena maũvoo mbeange. Unafanya hivi kwa nini, surely? Nĩ ũndũ maũndũ meeilye vaa nza wa koti wa Masakũ, maovisaa ma mũvĩa wa inspectorate ungu wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ maitata kũmwĩkĩa mbĩnĩ MCA wa wodi ya Kalama Boniface Maeke kwa itumi ila itanamba kũeleeka. Boniface eelesya kana evikĩte kotinĩ ũũ kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya MCA ũngĩ wa Masii, na ũla nake ekĩĩtwe mbĩnĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo na kũmũkusũlany'a o ũndũ ũmwe na kũmumya ngũa, ũndũ ũla wĩ nthoni kwake. Twa maũ mũvuto wa kusw'a, ona natiwa ndena ngũa. Nĩkwatĩtwe vaa, nĩkwatĩtwe nũkĩlanĩtw'e, mavita ngalĩ ĩmwe, mambĩkĩa ngalĩ ĩngĩ, mayasya, "Shika huyo, shika huyo, shika huyo." Kwoou ona mũndũ ndeũkũtavya ĩ, ekũkwatĩa kyaũ kĩndũ kya mbee? Nĩ kĩko kĩla kyaendeea na kumanĩwa nĩ MCA wa ward ya Masii na ya Mua, Douglas Musyoka na Francis Ngunga, ala maelesya kana nĩ ũndũ wa ũthatya mũno kwona silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti ndĩtũmĩa maovisaa aa ma inspectorate kũthĩny'a amwe ma atongoi asakũe nĩ ene nthĩ. Na mooka makwata mheshimiwa wa Kalama mũno, mamũarasi mũno, mamumya ngũa. Mheshimiwa mũima akusũlanĩlw'e vaa e mũthei ĩvũnza, mũthenya na andũ mausie kotinĩ, na ala angĩ mausie vaa streetinĩ. Yaani kĩndũ kya aibu sana. Na tamakũlya, ĩtho nthĩnĩ wa koti, nĩvaĩle mũndũ waĩle ũkwatĩwa vovo? Nĩmesĩ kũndũ kũla mũndũ waĩle ũkwatĩwa, waĩle ũkwatĩwa aumaalũka nthĩnĩ wa public. This is a private institution. Koti, vala taetetwe tũkũsilĩlwa. Ona majaji maitũ nĩmoona kĩla kĩendeete. Ona, na tĩĩwa ĩ, tĩvinyĩĩwe ũu nĩ kenda tĩkilye. Na ndikũlya andũ makwa ma Masakũ, yu ũmũnthĩ ũũ ICU yitũ ndĩkũthũkũma. Yaema kũthũkũma, yamwonie valũa ũithiũũka kũũ mĩtandaonĩ, nyie ndinyie ne draft valũa. Ũdraft wĩ maovisaa ma sivitalĩ. Maasya nĩmakosete ila essential. Syĩndũ ila essential na sya kũmaintain machines syoo, maina mbesa sya kũmaintain. Takũlĩlya nĩkĩ teyĩwa mbesa syoo siwe 40 million December-nĩ wa sikũkũ, syathi kũya sikũkũ na aũme. Na weethĩa maikwata mbesa sya kũmaintain machine sya sivitalĩ. Mochari yitũ nĩmwĩw'e yavingiwe. Kwa ũndũ kĩla mũndũ akũne wĩa wake, wĩa wa MCA wa kya mbee nĩ wĩa wa oversight. Na oversight nĩ kwĩtha wĩ metho ma mwene nthĩ. Na ũkethĩa nasyaĩĩsya malĩ ya mwene nthĩ ũndũ ĩkũtũmĩka. Nyie yu ũmũnthĩ andũ makwa ma Masii mwĩenda nĩingosae 10,000 kwa gavana kĩla Wakatano. na ndyathũkĩa malĩ yenyu yĩĩwe. But they come to the, unaona public, they want to break into the public to come and rescue. I just want to say this is, we cannot even, it's actually unbelievable. I cannot even believe it myself. Hii maneno ilianza na mimi, imekuja kwa huyu, imekuja kwa wengine. Wacha iendelee, wacha iendelee, it is okay. But let me tell you, hata wakivunja mheshimiwa Maeke na wachukue yeye, Maeke wengine wataamuka. Na wataamuka kwa wengi na watakuwa pia, watakuwa na nguvu zaidi kuliko Maeke. This is very unfortunate. This is very unfortunate, but tutaenda mpaka mwisho. What is the problem? Kwani hapo kuna mtu ako na nchi yake? Surely Kenya imekuwa kama namna, kama wanaweza tendea mheshimiwa mzima kama huyu. Kwa koti. Je, tena kotini? Je, mwananchi, mimi anatoa nguo mpaka mnaona innerwear ya mheshimiwa. Je, nyinyi wananchi yenu itakuwa namna gani? So, nyinyi wacheni, sisi wenyewe tutateseka. Yenu itakuja. It is time now everybody now wakes up. Kila mtu aamke na mjue what kind of a government we are having here. Nyinyi mnaweza ona. It is not about business any longer. It is not about license. Mnadanganywa. Mheshimiwa Douglas hapa anaambiwa pale kwake. Biashara. Anaambiwa Douglas hapa kwake alikuwa anajenga hana makaratasi. Makaratasi ni hapa tumeleta kotini. Wanataka tufanye namna gani? Mimi walikuwa wananiambia sina business permit, nimeleta hapa. Zote nimeleta. What else wanataka tufanye nini? MCA wa Masii Douglas Musyoka na wa Mua Francis Ngunga, o ũndũ ũmwe na Boniface Maeke, methĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkosoa silikalĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ ĩũlũ wa maũndũ ma ũthũkũmi ũkalĩkonĩ wa ũiiti, ũkalĩkonĩ ya kĩsomo, katĩ wa maũndũ angĩ, ũndũ ũla yu ũkwonekana ta wothothee ũthũ katĩ wamo na ũvonge wa ũtongoi. Nĩngĩ maitũmĩtwe ngavana Wavinya mangwate. Matũmĩtwe ngavana mangwate. Na ndia ngavana ena simũ yakwa. Ketha nũkũmbenda, aĩle ũnĩ summon. Ve ovisi witũ wa ma MCA va, kwĩ channel sya kũ communicate na kwĩ clerk witũ wa mbunge waĩle kwĩtha ndaka. Ketha nĩ mũndũ ũkwenda MCA, ndaĩle ũkũna simũ akasya MCA na simũ yakwa yĩ in public. Akambĩta. Ndĩsĩ simũ ĩ mambo Yesũ. Ndĩsĩ yĩva ĩmwe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa koti wa Masakũ. Why are you doing this? Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Malombe, nĩwamwenda seneta wa kaunti o ĩsu, Enoch Kĩw'o Wambua, kũia maũndũ ma ũteti wa 2027 ũtee na kũeka kwĩmĩa ivathũkany'o katĩ wa silikalĩ ya Kitui. Malombe aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana Seneta Wambua ethĩĩtwe aithyũũka kauntinĩ ya Kitui ungu wa walany'o wa Oversight Mashinani kũtwaĩĩsya ũteti wa kũnyuvwa ta ngavana wa kaunti ya Kitui mwakanĩ wa 2027, ĩndĩ ti ũthũkũma kũmwenda ethĩwa etwaĩĩsye ũkunĩkĩli wa mĩlatĩ ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui e ngwatanĩo na komitii syĩ mwanya sya mbunge ya Senate ila inengetwe kĩanda kĩu ethĩwe ndekũtwaĩĩsya maũndũ ma ũteti. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwamwenda seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩw'o Wambua kwĩka maũndũ ala ũkũweta ta ma ũteti wa kũmanza kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte wa 2027. Malombe nĩwaweta kana seneta Kĩw'o ethĩĩtwe aithyũũka kauntinĩ ya Kitui kũthũima mĩlatĩ ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui, ĩndĩ aweta kana ethĩĩtwe aitwaĩĩsya ũteti wa kũmanza kĩvĩla kya ũngavana mwakanĩ wa 2027, ĩndĩ ti ũthũkũmi. Etw'ĩka nĩwaendie kũndũ kwĩtawa Mũsovo, anga sivitalĩ ũkwasya yaakiwe nĩ Mũsila, na ĩyaa operationalizewa. Na yu tũkwĩkũlya ĩ, 2017 Senator Kĩĩo aĩ senator. Aleile from 2017 kũvika 2022 akathi akokĩlya kana amanzĩa sivitalĩ isu mbesa vandũ nĩkĩ? Nĩkĩ oyu ũkũthi akyũkĩlya kĩndũ kyu? Anoka vaa Kavati. Ooka ve slaughter yaakiwe nĩ mũndũ ũngĩ, county governments itaseũvwa ĩvinda ya local authorities. Na mũndũ ũsu, project ĩsu yaĩ ya milioni 4, na ithyĩ nĩtũmũĩvĩte milioni 6, lakini enda aĩvwe 38 million. Na kumbwa nĩtwaĩvie 38 million ĩsu, senator ũno ethĩwa wa mbee kũkĩla asya nĩtũĩvĩte mbesa na nzĩa ĩtaĩlĩte. Malombe nĩwaweta ethĩwa seneta aendeesye ũkunĩkĩli wa mĩlatĩ ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ate na maũndũ ma ũteti, athũkũme na komitii sya Senate kuma mbungenĩ ya Senate ate kũtwaĩĩsya kĩĩ e weka. Katika ũneeni wake, 70% ĩnaĩ siasa. Eneenea kĩvĩla kya gavana. Nĩtwĩsĩ we na ajumbe angĩ vaa no mekwenda ivĩla. Na ti kĩndũ kya mbitha, Mheshimiwa Kasalu nĩwaĩtye nũkwenda kĩvĩla kya ũgavana. Mheshimiwa Makali nĩwaĩtye nũkwenda kĩvĩla kya gavana. Na ve andũ angĩ 10 o namo ma kaunti o ĩno mekwasya no mekwenda kĩvĩla kya gavana. Na yu we etũmĩa kũu etw'ĩka ĩ nĩ oversight ũkwĩka nake eta kũsiasa. Na o tondũ nakũlw'e nĩ mheshimiwa ũmwe, nonany'e kĩla weekie kuma yĩla wasakũiwe kana atasakũĩtwe, weekie kyaũ? Ona ũtasakũĩtwe nũtonya, nĩwaĩlĩte kwonany'a kũndũ kwingĩ weekie syĩndũ. Malombe enda Seneta Wambua aeke kũtũmĩa mĩlati ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũtwaĩĩsya ũteti o tondũ ũkũweta. Miradi ya kaunti kwa siasa, nũndũ siasa wendeesye. Nĩ siasa wendeesye, siasa ĩla wavoie na kũya ngalĩko ya Nguni, isyo navoie vaa Mindwatĩnĩ, vaa Kabati, na twĩw'a anaĩ kũya kwa Kĩlũi ĩyo. Kũu mũtumĩa ũsu we, tondũ nĩ siasa wendeesye, nũkũsũngĩwa na andũ ala angĩ ma siasa, na twavika vandũ aendeea kũtuma ngai nene, nĩtũkwambĩĩa kũ exchange ndeto. Na twambĩĩa kũ exchange ndeto, nĩkũ tũkwambĩĩa kwananga kaunti. Kũu e mũsitarĩnĩ wa kwananga kaunti yitũ. Ũũ wĩũka ĩtina wa ndambũka kauta sya Seneta Wambua vaa kauntinĩ ya Kitui, vala ũnathũimie sivitalĩ ngalĩko sya Mwingĩ na kĩthĩnzĩo kya indo kĩla kĩ Kabati, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vamwe na kĩthĩi kya kũthia mavia kya kwa Kĩlũi kĩla kĩ kũya Kitui Rural. Kĩndũ kĩla Malombe ũkũweta, ĩĩ nĩ savalĩ ya kĩo ya kũmantha ũndũ ũla ũkũlika ũtongoinĩ wa kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Kitui, ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte mwakanĩ wa 2027, ĩndĩ ti ũthũkũmi. Ethĩa nĩ oversight, Senate nĩnenge mwanya wa kũ oversight, yani ya kũsisya ũndũ mbesa ila syanengiwe kaunti itũmĩkaa. Lakini yaĩlĩte kwĩka ũu ta Senate, ta institution ya Senate, ti individual senator. Ũndũ county assembly yĩkaa kũu, committee sya Senate nĩsyo syĩkaa oversight. Nũndũ mũndũ fulani ambĩĩa kwĩka oversight kwake, nũkwĩthĩa e biased. Na ata akyenda kĩvĩla tondũ ũndũ ũkwenda, akyambĩĩa ũlikany'a syĩndũ. Na andũ mateũmanya mevũavũanĩa vo. Andũ ma Kitui mwĩkavũavũane, ũno nĩ siasa ũkwenda. Na neyumĩlye vyũ aelesye kuma ĩla wasakũiwe ekie ata andũ ma Kitui. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũteti lĩunĩ wa mwolyo wĩonekana kwĩthĩwa wendee kwĩkinyĩa katĩkatĩ wa ateti na atongoi ala me silikalĩnĩ na ala ma ũlei. Minista wa nthĩ ĩno Mumo wa Ndu Penina Malonza nũkanisye ateti ala maendee kwĩkĩa kĩko walany'o ũũ, aiweta ndaĩsa ĩtĩkĩla ũteti na ateti kũka kũomboa mĩvango ĩĩ ya silikalĩ o asyaĩĩsye. O na ũu wĩ o vo, mũyumbe wa Yatta Robert Basil nĩwamwenda Mũwandu Malonza ambe kũelewa ũthũkũmi w'onthe ũla wĩ ungu wa mũvĩa wake, na ayĩkĩĩthya nĩwatwaĩa Akamba syĩndũ syĩ na ũtethyo, ĩndĩ ti lĩu wa mbesa nini wa ĩa o yĩmwe. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsye ripoti. Minista Mwandu Penina Malonza eĩa kana ateti kuma Ũkamba nĩmeũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wake. Ĩseso ya kũtengana mwolyo nĩlikilw'e ũteti ũla wa kĩima kĩeleelonĩ kya kũomba ũthũkũmi wake, mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na kethĩa nĩvatonya kwĩthĩa pena leadership ĩkwasya ĩna serikali itũ, na nĩkũleana na maũndũ ma, nĩkwĩtĩkĩlana na maũndũ ma ũlũsani, then tũendee nesa. Kũu nĩ lasima ithyonthe tũkwate kw'oko mũsumbĩ witũ Ruto ũla ũkwasya kũikethĩwe na ũlũsani. Na ngwasya ta minista, ndyĩthi ũsiĩĩwa kũthũkũma wĩa wakwa. Nũndũ ũla ũkwenda ũnziĩĩa kũthũkũma wĩa wakwa, enda nĩlee ũthũkũma nĩvutwe, nakwa ndi ready. Na navutwa nĩĩkĩa Mũkamba w'onthe vala wĩ nzoni na nzeko. Nũndũ tĩoneka tũtathũkũma ta kabila. Malonza eweta ateti ala meũvinga ũthũkũmi wake meelũlũkya ene nthĩ na maũvoo mate na ũw'o, na kwoou nĩmaĩle ĩkala kando na kũnenga mwanya silikalĩ nene ĩtethye ene nthĩ ala avinyĩĩe nĩ nzaa. Aiweta ndeĩsa ũngamw'a wĩanĩ wake nĩ mũteti o na wĩva. Tũnanenganaa makuna 400 ma mũsele na makuna 160 ma mboso. Ithyĩ tũinanenganaa mauta, tũinanenganaa mũnyũ. Kwoou ii nĩ siasa. Na mũmbunge ũla ũkwasya nũnetĩtye makuna 10,000, nenda produce valũa ĩla wanengie ministry yakwa, nũndũ kĩla mũmbunge aĩtya, kwethĩaa na ruhusa ya mbunge ona kũka vaa na kwĩtya lĩu, teka ũsu wakwa nĩnavangie ũnengane. Na kwondũ valũa ila nĩ nasyo vaa sya ambunge syĩthĩaa syandĩkĩtwe na sya addressiwe to the minister. Kwoou mũmbunge ũsu ũkwasya nũnetĩtye makuna 10,000, nenda eete valũa ĩsu na aimĩ publicize katika ndũa yake, Nĩ kenda tũmanye valũa ĩsu, nũwaandĩkie valũa katika ministry yakwa, nũndũ ũsu nĩ ũvũngũ na nĩ siasa. Amwe ma ateti ala meũtũlwa mũtĩ nĩ Minista Mwandu Penina Malonza kwa kũmũvĩngĩĩsa nĩ vamwe na mũyumbe wa Yatta Robert Basil na mũyumbe wa Kĩtui kya Ĩtheo Rachel Kakinyamai. Na yu Basil nĩwathingĩlĩĩla mwolyo ũũ wĩna unĩko kwa ekali make ona vanini. Na makunia asu, kĩeleelo kitũ nĩ kĩla mũsyĩ ũkwate at least makunia elĩ ma mũsele na ĩkunia ĩmwe ya mboso. Ũtonya kũma last myei ĩlĩ kana myei ĩtatũ. Syĩndũ ila tweetisye na twavĩtũkĩthya parliament sya emergency alleviation kana emergency relief program syaĩ isu. Yu kĩla tũneesie kũkwatya, minista kĩla wĩsie kũnengana, nĩsyo ũkũsyĩta makunia 400, na makunia asu 400 kũnengana kĩlo 3 tũnaweta, kĩlo 3 syĩwa in a family mũthenya ũmwe. Namo andũ ala mokĩte osa isu kĩlo 3 mũndũ atũmĩĩte mauta ma silingi 400 kana 500, kũlingana na vala mũndũ ũsu umĩte. Mũndũ ũkwĩka nĩ ũkũti kwanangĩa mwene nthĩ malĩ, nũndũ lĩu nĩ lĩu waĩ wa ndũnaete any change. Na vai thayũ ũnatangĩĩa, lĩu wa mũthenya ũmwe ndũũtangĩĩa thayũ, nũndũ kwakya wĩamũka ũyenda lĩu. Wanengana mauta matevo na mũnyũ ũtevo, na isu syĩndũ ikatĩ wa ila tweetisye. Na ikyo ũkwona meũnengana syĩndũ mevithanĩtye, mateũtũtavya, nĩ kenda wĩse ethĩe twakũsĩa kĩla kyavika nĩ kyaũ. Kũu isu ũkwasya mathangũ, no ũandĩke, ũmũnthĩ vena Photoshop, na mũnĩ ũi kombyũtanĩ ũkaandĩka anything. Kwoou syĩndũ isu meũkũna, nyie ta nĩ mũmbunge wa Yatta nĩasya, syĩndũ sya mũthemba ũsu tũikwĩtĩkĩlana nasyo, na minista nũkũnindi kũelewa wĩa wake nĩ mwaũ ta minista, nũndũ mũndũ ũkwatĩĩe mũvea wa ASAL aĩle ũkũna wĩa ata? Kwĩanana na Basil, nĩ kana kĩla Ũkamba wĩenda kwa oyu nĩ kĩw'ũ kya masilanga manene. Na kwoou, ethĩwa Minista Mwandu Penina Malonza ndeelewa ũthũkũmi wa mũvĩa wake, no akũanyw'e na kũtwawa mũvĩanĩ ũngĩ ũla we mwene wĩ na ũmanyi mũseo wa kĩla kĩendeeaa ovisinĩ ũsu. Ũmũnthĩ nĩmaĩle kũelewa mũndũ ũla wasakũwa na andũ e na mwanya wa oversight, na oversight nĩ kũkũsĩa kĩla kyooka nĩ kyaũ, na teya nĩ kũnengana lĩu wĩnengwa aaũ na wĩnenganwa ata. Vala twoona kwa ngelekany'o, kĩlo 3 tũimea mai maete lĩu mwĩanu, kĩlo 3 nĩ kolokolo. Nũndũ ũmũnthĩ enda wenda ũnengana lĩu wa relief, ĩla yĩtawa relief food, kana lĩu wa ũla ũnenganwa ĩvinda kũmũ, kana ĩla kwĩna mũisyo, during emergencies. Waĩle ũnengana lĩu ũtonya kũlast andũ kwa ĩvinda ya myei 3 kana o myei 4. Wĩthĩe lĩu ũla wĩ mũũndanĩ nĩ wamba ũsũvĩwa, ũĩwa ĩla kweethwa kwĩ kũmũ. Ti kũnengana kĩlo 3 ikawa mũthenya ũmwe, na ĩndĩ mũndũ aisyoka ĩngĩ kũmantha lĩu ũla ũkũya matukũ asu angĩ matiala. Kwoou twenda kwasya kwa minister, ndũũmanya wĩa waku, na nĩtũkwĩka petition kwa national government nĩ kenda twasye andũ ala matekũelewa wĩa woo matũngwe mekwe retraining, refresher training, alternatively maema kũlũngala matwawe ministry ila matonya kũperform, nũndũ nĩ ntheko kwitũ na andũ mekũĩva koti. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Na tũisonga na mbee, Benson Nzivo, ũla ĩngĩ wĩtawa Doz, ũla nĩ mũteti kana waĩ mũteti ĩvinda yĩmwe wokitĩa kĩvĩla kya MCA wodinĩ ya Kĩvaa, nĩwenda silikalĩ ĩtetheesye syana ila syĩ mamutha me mwanya na ila iminĩte sukulu na syĩkĩte nesa na kwa wa kũitethya syaaĩwa nĩ fees. Benson aneena kĩĩ kavindanĩ ka ĩseso ya kũnengana lĩu masukulunĩ ma mũsingi ma Kĩthioko, Ĩianĩ na mũsyĩ wa kũsũvĩa syana wa Servants of Mercy Kaonywenĩ ila syĩ Kĩvaa Masinga. O kavindanĩ kau, asyai nĩmendekaa maeke kũvitha syana ila syĩ mamutha me mwanya na kũsumĩlya ivikĩe na ũkwata kĩsomo o vamwe na maũtethyo kĩvathũkany'o. Ben Mark Mũsaũ ene ripoti. Aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩthioko, Benson Nzivo eweta ve na vata wa silikalĩ kũatĩĩa na kũtethya syana ila syĩ mamutha me mwanya na ila syavikĩĩa na kwĩka nesa nthĩnĩ wa mĩtiani na kũemeewa ndũanĩ kumana na kũkosa fees. Aiweta wathe ũimasiĩĩa kũtw'ĩka andũ me kĩtumi ĩvindanĩ yũkĩte. Ĩndĩ twĩkũlya silikalĩ kenthe vatonyeka syana ta ino ila meeka mũtiani ũndũ no twĩw'e nĩmeũvĩta nesa, ĩkoseleela, ĩkasupport syana ino ikamina secondary, college level, na ĩndĩ ona kwĩsa kũmamanthĩa mawĩa in future. Ũsu wĩ wĩto wakwa ũla ngwĩta silikalĩ yũke ĩtũtetheesye maũndũ ta asu. Syana ici na mathĩna maingĩ mũno, ona mwalika mĩsyĩ kwingĩ ona itepaa, lakini mũsyĩ ona ũte aware kaa ve kyaũ, ve mĩsyĩ ya mũthemba ũũ syana syaĩle kwĩka ata? Kwĩtha sisũvĩwa. Ndyamũkũlya kwa ngoo ya wendi mũseo, ala mwĩ nthĩnĩ wa silikalĩ, mĩvĩa ya ũtethya syana ta ino, mũtũnge moko tũtonye kũsyony'a wendo. Ũmũnthĩ twĩ na ũtanu mũnene mũno nũndũ wa kwĩthĩa Mheshimiwa Bwana Benson nĩwooka kũtũthokea vamwe na timu yake. ila meka kyama kĩnene kwitũ, nũndũ nĩtwĩthĩĩte mavinda maingĩ twĩ na ũito ngalĩkonĩ ya kũkwata lĩu wa syana ino. Na twasisya vaa nĩtwaetewe syĩndũ mbingĩ, nĩmatũetee mĩsele, matũetee mũtu, matũetee sukalĩ, mauta, na syĩndũ mbingĩ tũtatonya kũtalany'a. Ithyĩ ta asyai, alimũ, asyai, na onthe ma BOM ya Kĩthioko, twĩtũnga mũvea mũnene. Nzivo aneena ndeto ithi kavindanĩ kala etongoesye ĩseso ya kũnengana lĩu kwĩ syana ithi masukulunĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ya Kĩvaa, na vala wamyenda silikalĩ o vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau kũĩkĩĩthya nĩmalikĩlĩĩla na kũtetheesya syana ithi, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna mawũmũ. Noona nũseo ngoka ũsherekea na syana ici syĩthaa na mamutha ma mwĩĩ. Kwoou ũmũnthĩ twoka Kĩthioko, tuma vaa twĩingĩ ĩianĩ ĩtawa Ĩianĩ, na tũithi Ndima Servant of the Poor, kũla nakw'o kũte syana sya mũkaa syĩkalaa bedridden all time, ũndũ vala syĩ yĩsa kũkĩlaa na yĩsa kũneena. Na ĩndĩ no ũseo kũthuthya andũ ma wendi mũseo moke matũkwate kw'oko. Nyie na timu yakwa ĩla twĩ nayo vava nĩmeyumĩtye kũka isionĩ ii sya kũu kwitũ. Kwoou kĩĩ nũndũ kĩndũ twambĩĩa ũmũnthĩ, tũendeea oou kũkĩka. Kavindanĩ kau namo asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya nĩmakũlw'a kũeka kũvitha syana ithi na kũsyumĩlya nĩ kana ikwate kĩsomo o vamwe na kũtetheka. Nĩkũlya asyai o ala me na syana sya mũthemba ũsu syĩ kũu mĩsyĩ, nĩngũmathuthya maete o vaa wĩse kwĩthĩa syasũvĩĩka. Na ĩndĩ o na ala angĩ me na ngoo ya ũlau, mone kĩndũ ta kĩĩ kĩkiwe nĩ Benson, wĩse kwĩthĩa no matũete ũtethyo vaa sukulunĩ ũũ wa Kĩthioko Small Home. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene ianda maũndũnĩ ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩmendeka maendee na mũvango wa silikalĩ ya ũvandi wa mĩtĩ nĩ kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Ũũ nĩ kwĩanana na mũnini wa County Commissioner wa Mvita, Ronald Maiwawi, na ũla waweta kana kũtemwa kwa mĩtĩ nĩkũetete mawalyũku ma nzeve kauntinĩ ya Kĩsoanĩ. Ũũ wooka kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kũvanda mĩtĩ ya ũkanganĩ kana mangrove ngalĩko sya Tudor kauntinĩ ya Mombasa. Angelina Musee ena maũvoo mbeange. Maiwawi aineenea ngalĩko sya Tudor Creek kavindanĩ kala akwatĩana na ene nthĩ kũvanda mangrove kana mĩtĩ ya ũkanganĩ, nĩwaweta kana vena vata wa ene nthĩ kũkwatĩĩa mũvango wa silikalĩ wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 twĩvika mwaka wa 2030. Pia kuhamasisha watu kwamba kutunza mazingira ni jambo la muhimu na linafaa kwamba sisi sote tujizatiti katika hali ya kusaidia mazingira yetu. Na imefanyiwa utafiti ikagunduliwa kwamba mikoko ndio miti ya kipekee ambayo iko na uwezo wa kusafisha hewa kuzidi miti zingine. Kwa hivyo ndio maana tunapendekeza mikoko, na pia Mombasa hii mikoko ndio iko na uwezo wa kumea kwa haraka, na kwamba tunaweza tukailinda kushinda kupanda zile ambazo labda ni terrestrial, ambazo kuzihifadhi kidogo inakuwa changamoto. So ndio maana tunapendekeza upande wa mikoko na upande wa ufuoni mwa bahari. Nĩwamakũlya ene nthĩ kauntinĩ sya Kĩsoanĩ kũsũvĩa na kũendeea kũvanda mĩtĩ ya mangrove nĩ kana kũkitana na mathĩna ma ũalyũku wa nzeve. Kwamba sisi kama watu wa Mombasa na hasa hapa eneo la Mvita, lengo letu ni kuweza kupanda miti 500,000. Na tumelenga hasa upande wa Tudor Creek kwa sababu kuna tatizo, na ni tatizo ambalo limekuwa kwa muda mrefu, kwamba mikoko, kuna watu ambao wamekuwa na uzoefu wa kukata mikoko, kuna wengine ambao wanajaribu kufukuza bahari, watengeneze maeneo ya kuishi, na pia kuna wengine wanatumia sehemu hizi kutengeneza pombe ambazo ni haramu, na pia tumeona machafuzi ambayo yanafanyika na wale ambao wanaishi hapa. Unaona maji taka yanaelekezwa upande huo. O na wĩ vo, ene nthĩ ala mevikĩte ĩsesonĩ yĩĩ nĩmaathana kũendeea na ũvandi wa mĩtĩ na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Hii activity haitakuwa ya kwanza. Sasa ndio tumeanza, ndio mwaka umeanza, na tutaendelea na shughuli hii ya kupanda miti na kutunza mazingira. Kama sio watangulizi wetu kutunza kile ambacho tunachokiona kwa sasa, basi hata sisi hatungepata kile ambacho kiko. Kwa hivyo na sisi tuko na wajibu, tuko na jukumu la kuendeleza upandaji wa miti na kutunza mazingira. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea ĩndĩ Angelina Musee. Tũkunĩkĩle ĩndĩ maũtũmani o elĩ ngalĩkonĩ ya Facebook. Sanita Paul aĩtye, "Tulipe kodi tujitegemee. Asikalĩ ndikwasa nĩmekie nesa, lakini keka maeke nũlikile ngalĩnĩ nesa ndesa kũũmĩa na Wavinya tiwe ũmumisye ngũa." Gregory Muthama aĩtye, "Good evening Caro, watching live over kwa Wape Outer Cheleni Massive, Machakos County. It is a shame to what has happened to MCA of Kalama Ward. As Kenyan, we must stop this kind of poor politics, otherwise we wish Mheshimiwa quick recovery." Nĩ amwe ma maũtũmani ĩndĩ ala matũmĩtwe ngalĩkonĩ ya Facebook. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. You came into my house and then you stole my entire family from me. Are you following me? Oh. Who is as crazy as I am? Nĩnaũthokya tũsonge na mbee. Kumana na ngusanĩsyo ila syendee ũkũsĩĩwa kauntinĩ ya Masakũ, yu mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kangundo, Fabian Chule Muli, nĩwamenda atongoi kwĩvetana na ngusanĩsyo na kũthũkũma ene nthĩ o tondũ masakũĩtwe kwĩka. Chule aineena na Mũtongoi TV aelesya kana vai vata wa atongoi kũkitĩa ũtongoi, ĩndĩ kya vata nĩ kũnengane ndaĩa na kwĩthukĩĩsya ene nthĩ. Aiweta kana ethĩwa atongoi ma kaunti mayĩka masindano ma ũtongoi, ala me silikalĩnĩ nene nĩmeũlasimĩka kũlikĩla na kũlũnga ũtongoi wa Masakũ. Tasya nĩ mũvea nũndũ wa mũthenya wa ũmũnthĩ, na ndo tiendee na ũkwata report kuma kũũ na kũndũ, especially sya kaunti itũ ya Masakũ. Ĩla kaunti ĩsu nĩtanyuvie governor na tanyuva MCAs makathũkũme. Lakini kĩla tũtonya ũmatavya ũtongoi umaa kwa Ngai, maĩle ũkĩana. Nĩmaĩle ũmanyana, ona me kĩsionĩ methĩa nĩ headman kana ũla mũsili wa nthĩ, kana ona assistant chief, Kĩla mũndũ e kĩtumi kĩla wĩ leadership-inĩ. Na ketha nĩmavikie andũ ma Masakũ ala namatũngĩe ũtongoinĩ, mayĩũkĩana, mayĩũkĩana, nĩmaĩle ũkĩa Ngai. Nĩmaĩle ũmanya leadership, mwene nthĩ vaa nthĩ ena kĩo kya weteele athũkũmwe. Mwene nthĩ nũkwenda kĩla mũndũ vala ũnakũnie kula, nĩwetelete MCA mamũthũkũme, nĩwetelete MP amũthũkũme, nĩwetelete senator amũthũkũme, nĩwetelete women rep amũthũkũme, na nĩwetelete governor amũthũkũme. Ĩndĩ ketha atongoi ala natũmie Masakũ, kĩla makwete nĩ kũkita na kũsindana ũla wĩ na power ta ũla ũngĩ, makĩe Ngai na maithũkũma mwene nthĩ. Na maema kwĩw'a naitũ ala twĩ national, nĩtũtake another direction na tĩmanye way forward ya kaunti itũ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, silikalĩ nĩyavingũa ĩseso ya nthĩ yonthe ya kũaa fertilizer wa thooa mũnini, vala yĩna mũvango wa kũaa mĩvuko milioni 12 kwĩ aĩmi. Minista wa ũĩmi na ndĩthya, Mithika Linturi, nĩwaisye kana mwakanĩ ũũ, mũvĩa wake nĩwĩvangĩte kũkũna mala elĩ fertilizer ũũ kuma mĩvuko milioni 6 ĩla yanenganĩtwe mwakanĩ wa 2023. Linturi nĩwaumbũla kana mwakanĩ mũvĩtu nĩveethĩwe na ũsyao wa mbemba makunia milioni 80 kuma makunia 60, kĩla wasya ta kĩetetwe nĩ fertilizer ũũ kwĩthĩwa ũtũmĩkĩte na kũtetheesya aĩmi anini. Ili tuhakikishe na nijionee mimi mwenyewe ya kwamba fertilizer zimefika kwa magodowns yetu yote katika area hii ya Kenya, ili mkulima wote popote alipo asiye akasema fertilizer hakupata wakati ufaao, sababu serikali imeweka juhudi ya kutosha na tumenunua fertilizer ya kutosha ili wakulima waweze kuipata. Mmesikia vile PS amesema, tumekuwa na mikutano sababu tunashirikiana sana na serikali zetu za county, na tumekubaliana ya kwamba the last mile delivery of our fertilizer to the farmers must get to the wards, ili the 1450 wards in this country, mkulima atembee distance ile chache ama fupi zaidi aweze kuchukua fertilizer yake. Na we have committed as national government, the National Cereals and Produce Board, which has the highest responsibility of ensuring that fertilizer imefika kwa mastore na kufikishwa kule, kutakuwa na makubaliano kati ya sisi na magavana wetu, yale mastore inapelekwa, basi NCPB inapeana maofisa ya kuhakikisha dispensation ama upeanaji wa fertilizer hii unaweza kufanyika kwa haraka iwezekanavyo. Amwe ma amemba ma kyama kya ODM kauntinĩ ya Mombasa yu meteta kana kyama kĩĩ nĩ kĩsyokete nthĩ mũno na kũtuma amemba amwe mavathũlwa ĩtina wa ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa, Ali Hassan Joho, kũema kwoneka maũndũnĩ ma kyama kĩĩ. Amemba aa matongoew'e nĩ ũla waĩ MCA wa Tudor, Tobias Samba, nĩmaweta kana Joho nĩwaĩkĩĩthasya kana nĩmakonw'a maũndũnĩ kĩvathũkany'o ma kyama kĩĩ, maitũla mũtĩ ũtongoi ũla wĩvo yu kwa kũmavathũla vala yu menda makonw'e maũndũnĩ ma kyama kĩĩ, nĩkwĩthĩwa mena ũtonyi wa kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ kũlika kyamanĩ kĩĩ. Toka kuhusu Gavana Joho kutokuwa kwa function za ODM, kweli imetuathiri. Hiyo nayo ni ukweli kabisa, sababu wakati wa Joho ilikuwa ni Joho alikuwa anatoa command, whether president amependa ama hajapenda. Lakini sasa pia Joho pia tunamuomba kwamba hata kama ni likizo imeisha, arudi sasa. Likizo sasa, tulimpatia likizo sababu kushindwa ni shida. Ukilose, unaweza kuwa na shock. Mimi pia nilikuwa MCA Chuda na nimerecover. Nimetoka sasa, mimi na Gavana Joho ameenda two terms. Likizo imeisha, arudi achukue usukani, tumfuate akitoa mwongozo mpya. Tunataka safari hii uchaguzi wa ODM party officials Mombasa County ifanyike. Last time tulikuwa na office holders, kura ilipigwa ni wakati wa Kajembe, ndiye alikuwa chairman, na secretary general alikuwa ni Madam Millicent Odhiambo. Tangu hizo siku kukawa na Mheshimiwa Hatmi marehemu, Mungu ailaze roho yake pali pema. After Hatmi tukaletewa D. D ndio saizi chairman. Na wakati D amekuwa chairman, tumeona upungufu zaidi wa leadership ya Mombasa County. Ndio maana mimi nimejisusa ulingoni, nataka kuwania kiti cha ODM, niimarishe chama, sababu chama cha ODM ndio chama kikubwa, chama kizuri, chama cha watu na kipenzi cha watu Mombasa. Kuna wale watu wenye wako active wakati baba yuko, alafu pia baba akienda, chama imeenda. Safari hii tunataka ofisi kila sub-county, and even to ward levels. Sasa sisi hapa tumejitokeza, na vile mnatuona hapa tuko kimasomaso, tuko gangari, tuna uhakika kwamba kuanzia sasa ODM ndio serikali itakayo replace UDA, udaku 2027. Kile kitu tunataka Raila afanye, tunataka Raila a-ensure ya kwamba hakuna ati watu wanakaa wanajadiliana ati fulani anachukua kiti fulani, fulani anachukua. Hapana, tunataka kwenda kwa uchaguzi na mchana na tuone vile kura inapigwa na watu wa chama wapigiwe kura na watu wa chama. Hiyo ndio tunataka.